السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين وعلى أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال أيضا: إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. صدق الله العظيم وصدق المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yang saya hormati, yang saya muliakan segenap pemerintah desa, Desa Alim, oh, kelurahan. Kelurahan Alimbang, oh, Kelurahan Sompo. Iya. Pak, iya mero tahu itu yang seminta. Yang saya hormati Kelurahan, Bapak Lurah Sompe beserta dengan jajaran yang sempat hadir. Yang saya hormati Ketua Dewan Masjid Indonesia Kecamatan Sabbangparu. Yang saya hormati kepada para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh perempuan, dan seluruh para tokoh-tokoh yang sempat hadir. Hadirin wal hadirat yang insya Allah mudah-mudahan senantiasa dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, iyanaro werekkada kaminang makessing na makanja ripau iye wennie, nasaba engka muanne musiki nawereng umuru malampe nennia tubu majjappa, sehingga engka siki hadere ri lalenna iye Masjid Idul Qarafi Rahmatullah atau biasa disebut dengan Iqra. Ya, mudah-mudahan insya Allah sininna engkai hadere iye wennie, mudah-mudahan insya Allah Puang Allah Ta'ala maneng nakkattai, nangkai riwale ripattalleppi-leppi appalanna di esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Makanya itu para alim ulama, ketika kita berdoa kepada Allah, narekko millauki ri Puang Allah Ta'ala, jangan lupakan tiga ini. Yang pertama, minta kepada Allah agar selalu diberikan kesehatan. Nasaba namo maga bateta melo maksimal beribadah, namo maga bateta melo makessing khusyuk beribadah, nekke narekko malasai tubue, malasai watakkale, madokoki, kurang sehakki, pasti tidak akan pernah maksimal ibadah yang kita lakukan. Jadi nikmat yang paling pertama adalah kesehatan. Yang kedua, minta kepada Allah agar selalu diberikan kesempatan. Engka tau detona malasa, engka tau detona madoko, tidak sakit ji, tapi mega naurusu, naurusuni waramparanna, naurusuni otona, naurusuni tokona, sehingga faktor kesempatan dia tidak sempat hadir. Makanya saya yakin orang-orang yang hadir pada malam hari ini, insya Allah orang-orang yang mendapatkan kesempatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, minta kepada Allah agar selalu diberikan hidayah. Engka metto tau detona sibuk, detona malasa, sehat-sehat moi, tapi makuttu memeng mettoi. Komi bako bolana malloko, matinro, mangngoro. Karena tidak ada panggilan hidayah dari Allah, maka dia tidak sempat hadir pada malam hari ini. Maka insya Allah orang yang hadir pada malam hari ini saya yakini adalah orang-orang yang mendapatkan hidayah dan panggilan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Puang Allah Ta'ala moga riakkattai, Bu. Amin. Pak, Puang Allah Ta'ala moga riakkattai. Insya Allah, amin. Bu, tanya to gara-gara baju persatuan nangkaki koe. Tanya to. Subhanallah, Masya Allah. Mudah-mudahan Allah yang kita niatkan. Ketika Allah yang menjadi tujuan, maka tidak ada susah baginya. Narekko Puang Allah Ta'ala riakkattai, tidak ada susah ri watakkalena. Karena semua kita serahkan semua hanya kepadamu, ya Rabb. Maka kata Nabi, barang siapa yang melangkahkan kakinya pergi ke masjid, maka seluruh materi yang dilewati, apakah dedaunan, apakah bebatuan, apakah kerikil, sininna materi yang dilewati akan mancaji sabbi manengi matu di suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Tidak akan berhenti materi itu menjadi saksi sebelum kita diantarkan mattama di surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin. Yang kedua, kata Rasulullah, nigi-nigi tattudang maringkalinga ceramah, barang siapa dia duduk mendengarkan ceramah sampai selesai ceramah itu, maka duduk-duduknya, kata Rasulullah, lebih mulia daripada sholat sunat 100 rakaat. Engka naga koe ko sabbang paru massempajang sunna langsung 100 rakaat. Nappa naposo. Tapi satu ke majelis ilmu, kita dapat langkahkan kakita, diakka jeta jokka ko masijie. Na Puang Allah Ta'ala riakkatai, maka pahala duduk-duduknya lebih mulia daripada salat sunat 100 rakaat. Bahkan engka metto malaikat, engka metto malaikat diberikan tugas oleh Allah. Diberikan tugas oleh Allah, wekka pitu nakelilingi ye linoe. Sininna engkae naita malaikae makkumpulu, semua akan dilapor kepada Allah. Ya Allah, lapor, engka koromai perkumpulan. Tega tujunna malaika di Indonesia, Puang? Tega tujunna di Indonesia? Di Sulawesi Selatan, Puang. Tega tujunna di Sulawesi Selatan? Bilang di Kecamatan Sabbangparu. Tega tujunna di Kecamatan Sabbangparu? Di Kelurahan Sompe. Tega tujunna di Kelurahan Sompe? Di Kampung Allimbangengnge. Aga najama malaikatku? Apa dia lakukan malaikatku? Dia duduk bertasbih menyebut namamu, ya Allah. Nanabaca nadenre subhanallah, nanabaca nadenre alhamdulillah, nanabaca nadenre la ilaha illallah. Terus, mellau tadduidi kuidi Puang dua, minta ke kita Puang dua. Apa naminta malaikatku? Berkata, "Ya Allah, ya Allah, tempatkan katanya ke dalam surga, karena surga itu tempat yang paling sempurna." Terus yang kedua, "Jangan kau tempatkan katanya ke dalam neraka, karena neraka tempat yang paling hina." berkata Allah kepada malaikat, "Malaikat, jangko tinggalkan tempat itu, aja musalai tonrongnge sebelum yang datang pada malam hari itu kuterima doa-doanya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Makkabarakka tu Isra Mi'raj e, Bu. Bu. Oh, Bu. Aga? Jadi tu minta, "E Puang, pabbarakkana Isra Mi'rajku malasaka makkokoe. E Puang, pabbarakkana Isra Mi'rajku madokoka makkokoe. Mudah-mudahan insyaallah barakkana Isra Mi'raj e kau angkat sa punya sakit." Karena tidak ada mustahil bagi Allah kalau Allah punya mau. Degaga ulle nennia degaga elo. Narekko Puang Allah Ta'ala poeloi semua kejadian. Innama amruhu idza arada syai'a ayyakula lahu kun fayakun. Jikalau Allah punya kehendak, jikalau Allah punya mau, maka cukup Allah katakan kun fayakun, jadi, maka jadilah. Nabi Adam de gaga, kemudian tercipta dari tanah, ditiupkan ruh, tercipta Nabi Adam. Artinya, anu de gaga nagiling engka, paulle Puang Allah Ta'ala, apalagi narekko pura memeni de, na de igaga, mudah bagi Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperjalankan dari Masjidil Haram Mekah ke Masjidil Aqsa Palestina, dari Palestina naik langit pertama sampai ke langit ketujuh, langit ketujuh menuju ke Sidratil Muntaha, dari Sidratil Muntaha menuju ke Mustawa, dari Mustawa menuju ke Sabaha. Bennengnge elo'na Nabitta, na de nulle kejadian, tapi elo'na Puang Allah Ta'ala bisa terjadi. Kun fayakun, jadi maka jadilah. Jadi 100% alasan Rasul diperjalankan adalah merupakan panggilan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu yobbi Nabitta lahireng, lahir dan batin ketemu langsung dengan Allah. Beda nakku idi yolli ketemu dengan Allah. Beda caritana. Loki ga yobbi idi ku Puang Allah Ta'ala? Mau? Mate ni. Jadi dijelaskan di dalam ayat, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailam." Mapaccingi Puang Allah Ta'ala, Puang pallalengengngi atanna Muhammad lailan, de nagenne siunni. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, dari Masjidil Haram Mekah ke Masjidil Aqsa Palestina. Di Sidratil Muntaha, dari langit pertama sampai ke langit ketujuh, langit ketujuh menuju ke Sidratil Muntaha. Kemudian terjadi dialog Allah Subhanahu wa Ta'ala bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yena kita peringati Isra Mi'rajnya, mudah-mudahan insya Allah engkaki hadere, napanonnoi Puang Allah Ta'ala pabbarakka'na, namaju kampongnge, namabbarakka atongengnge. Mudah-mudahan insya Allah engkai lasana napangeddai Puang Allah Ta'ala, engkai masalana nakurangi masalana Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan iyaro depa napura botting-bottingi magatti. Amin ya rabbal. Jadi kenapa Rasul diperjalankan? Made pallalengi Nabitta, karena pada saat itu disebut dengan tahun suka duka. Jadi dua tu tahun ane namanya Nabitta. Pertama disebut dengan tahun gajah, kelahirannya Rasulullah. Yang kedua disebut dengan tahun suka duka. Kenapa bersuka duka? Karena Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan berduka. Kenapa berduka? Istrinya Rasulullah meninggal. De nametta matena bainena Nabitta, meninggal lagi pamannya Rasul, amurena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mencajiwi hikmah, degaga melo to batu lebo'na ye lino, mate manekki ye, matanre jabatangnge, mate, degaga jabatangnge, mate, makkunrai, mate, orowane, mate, ustase, monripi. Nah, semua telah diatur dan telah ditentukan oleh Allah. Semua telah diatur dan telah ditentukan oleh Allah. Na degaga jago ri lebo'na ye lino. Jago-jagona rupa tauwe, tapi ketika menghadapi namanya kematian degaga jago. Sogi-sogina rupa tauwe, tapi ketika menghadapi namanya kematian degaga sugi. Degaga napassangadi Puang Allah Ta'ala. Pertanyaan, apa yang akan kita bawa menghadapi kematian itu? Kata Rasul, ketika kita diantar ke kuburan, tiga yang akan ngantar. Pertama keluarga, yang kedua waramparang narekko engka, yang ketiga amala. Neka lisu dua monro seddi, pulang dua tinggal satu. Apa yang pulang? Pulang keluarganya, anaknya, pona, cucuna, yang pada-pada mui. Ngero, yang kedua, waramparanna disalai, bolata disalai, otota disalai, ulawetta disalai, baineta. Salai to. Semua pasti kita tinggalkan. Apa yang akan mampu menemani adalah amal kebaikan. Makanya narampe Puang Allah Ta'ala, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Telah Aku ciptakan, pura pancaji amatengengnge nennia atongengnge, liyabluwakum, hanyalah ujian bagimu. Jadi naujiki tu Puang Allah Ta'ala, Ibu. Narekki waramparang ujian, narekki jabatan ujian. Makanya agi-agi narekki Puang Allah Ta'ala, baik jabatan maupun waramparang, nda aja muki talliwa masenna manu. Nah, nasaba iyaro waramparangnge ujian, namanya ujian sementara, namanya sementara, tak ada yang abadi. Iyaro waramparangnge duami, narekko tania idi salai, alena salai. Jabatangnge dua, narekko tania alena salaiki, idi salai. Jadi narekko nalengngi Puang Allah Ta'ala asogikeng, ndak usah terlalu gimana gitu. Pangka to tau nappi sogi-sogi cedde, bu, matojonni lonna. Nyameppai putara. Apalagi narekko pakeni ulaweng, namo de namapella makkapito. Kaderita kada ulaweng, padahal imitasi. Jadi biasa saja, betul? Ketika Allah berikan amanah dalam bentuk jabatan, biasa saja karena merupakan titipan. Menurut papasenna laugi, anak, alako sipa'na pejje, ambilko sifatnya itu garam, alleko sipa'na ce'laiya. Bahasa Bulukumba ro. Ya, cela. Ya, pejje, pejje. Cela, cela. Aro, ambilko sifatnya itu garam. Kenapa itu garam, anak, itu garam masempo na maroa. Melliki 10 sebbu di pasa Sabang Paru. Salo Jampu. Melliki 10 sebbu di Salo Jampu. Bu, liwani egana. Cocok. Tapi coba lihat itu garam, anak. Biar bagaimanapun enaknya masakannya sayur, tapi narekko degaga pejjena, tidak terasa tu masakan. Betul? Biar bagaimanapun enaknya masakannya konro dan coto, tapi narekko degaga pejjena, tidak terasa tu masakan. Artinya, nak, itu garam sederhana, itu garam masempo, tapi de najaji narekko degaga pejjena. Anakku, alako sipa'na pejje, sederhana mungkin pakkitammu, sederhana wajummu, sederhana pakeammu, tapi narekko deko gaga disappakko, anak. Engka metto tau sila degaga disappai, tege de ngaji, tege di puang, tege daeng, karena kalau datang bagus perasaan. Tapi engka to tau assalengkai, bu, mappakereng-kereng. Aja sisena mongka. Assalengkai mojjo, assalengka tojo. Aga tu. Jadi diibaratkan sekarang kita dalam keadaan perjalanan menuju satu titik, namanya titik kematian. Allalengeng ri lebo'na lino, allalengeng cinampe, Bapak Ibu. Perjalanan di dunia ini perjalanan begitu sangat singkat, magai hitungan dunia dengan hitungan akhirat beda. Satu hari di akhirat, hitungan dunia 1000 tahun lamanya. Kalau rata-rata umurta hanya 60 sampai 70 tahun. Kira-kira hitungan dunia akhirat kurang lebih hanya 90 menit. Asirame pulo na menne. Taita nengke hadir makkokkoe ada umurnya 70 tahun. Ini pun ayo. Sani di pun. Aro pulona. 64. Wah, malolo mopa. Alhamdulillah. Ya, malolo mo. Ada yang 70. Ibu-ibu, ibu-ibu pale. Iya. Opang anu. 75. Weh, Masya Allah. Baru bacanya ro. Nah, 75. Yang perempuan umurnya 70. Oh, dia na gaga pang. Iya. Karena memang kata Nabi, rata-rata umurna ummatku antara 60 sampai 70 tahun. Lebih daripada itu bonus. Makanya para alim ulama berkata, boleh meminta kepada Allah, "Ya Allah, panjangkan umurku, lampiring umurku." Boleh. Boleh minta, karena lebih daripada itu bonus. Boleh minta bonus. Cuman hati-hati, jangan sampai kita meminta bonus, tapi ternyata yang datang diskon 50%. Ah, alah, alah. Anrasani itu. Jadi umur bukan persoalan panjang pendeknya. Makkeguna mukkega ri padatta rupa tau. Makanja moka ke ri bali bolata, makessing moga ampe kedota, mappakalebbi mukkiga ri bali bolata, iyarega naje. Narekko de, musti kita akan dimintai pertanggungjawaban nanti di akhirat kemudian. 2025 sudah mau kita tinggalkan, meloni mattama 2026, berubah-berubah maki. Masa iya motoro sipatta 2025, losi ditiwi 2026. Aga tu? Berubah. Makanya salah satu amalan yang terbaik ketika memasuki bulan Rajab, salah satunya banyak-banyak beristighfar. Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Coba semuanya. Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullah rabbal, astaghfirullah minal khataya. Sekali lagi, astaghfirullah rabbal, astaghfirullah minal. Kata Rasulullah, apabila dia habis sholat, pura massempajang nabaca ro wekka tellu denre, astaghfirullahal azim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, maka dosa-dosanya 1 tahun yang lalu, nennia dosa-dosanya 1 tahun yang akan datang, maka Allah telah ampuni dosa 1 tahun itu. Amin ya rabbal. Kanja'na ro Puang Allah Ta'ala, akkamasena ro Puang Allah Ta'ala, kuidi hanya kita lah yang tahu, tidak tahu diri. Betul? Hanya kita yang tidak tahu diri. Banyaknya maksiat yang pernah kita lakukan, narekeng ke Puang Allah Ta'ala? Tidak. Allah ka pandang maksiat? Tidak. Hanya ingin pandang naitaki Puang Allah Ta'ala, melo moga lisu mettoba ye umakku e, atakku yarega na de. Makanya habis sempajang aja langsung makkedde yolo, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, astaghfirullahal azim," wekka tellu yaro dibaca. Engka to ita mapura bere selleng, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Langsung luttu. Loko jokka vega. Tuda-tudakki je'na yolo, mappakkiade, maringerrang, massikkiri Puang Allah Ta'ala. Aro, Nabi katakan, apabila dia habis sholat, astagfirullah tadi, akan. Yang kedua, apabila dia habis sholat, nana baca, "Allahumma ajirni minan nar," narekko calalena, narekko maega, "Allahumma ajirna minan nar," maka meninggal pada hari itu dibebaskan api kuburan, apinya neraka termasuk api kuburan, dibebaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, kata Rasulullah, apabila dia habis sholat, nana baca subhanallah, subhanallah, subhanallah 33 kali, alhamdulillah, alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar, Allahu Akbar 33 kali, 33 kali 3, 99, napagenna 100, natambaikangngi seddi. Aga natambaikangngi? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. 100 ya namaneng, setinggi gunung dosa yang pernah dia lakukan, maka Allah ampuni dosa setinggi gunung itu. Jadi itu dimunri purata massempajang na massikkiri, malebbi atu. Jaji narekko tura-turaki puraki massempajang, malebbi tudakki yolo mappakalebbi. Iga dipakalebbi? Dipakalebbi watakkale, dipakalebbi Puang Allah Ta'ala. Barang siapa memuliakan Allah, maka Allah akan muliakan hidup kita. Barang siapa menjaga Allah, maka Allah akan menjaga kita. Jadi padecengi jagata singkerotta ri Puang Allah Ta'ala na massikkiri. Aro, habis salat subuh, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Coba semuanya, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la. Ya. illallah. Ya, kokona ro, kokona ro, Pak. Nampa maceramah. Ro? Ro? Habis salat subuh, la ilaha illallah 100. Habis loro, la ilaha illallah 100. Assara, la ilaha illallah 100. I mangaribi, la 100. Isya, la ilaha 100. 5 dikali 100, 500 dikali 30 esso, maega. Ini sendiri. Iya. Bahkan nanti di akhirat kemudian disebut namanya ahli surga. Wahai fulan bin fulan, disebut namanya. Umpamanya Kiai Muda Anra. Aro, umpamanya alena beliau anrikue. Kiai Muda Anra, silakan masuk ke dalam surga. Langsung Kiai Muda Anra heran terheran. Kenapa, wahai malaikat? Berkata para malaikat, berat kau punya amal timbangan. Matana malambu, heran ni. Kenapa heran? Karena ibadahnya ketika di dunia biasa-biasa saja. Tahajudnya kadangkala mungkin-mungkin. Mangajinya, ya, uleng Ramalappi. Massedekka uleng Ramalatoppi. Majjuma cica siminggu. Cocok ni. Kenapa heran? Kenapa berat, wahai para malaikat? Berkata para malaikat, karena ketika di dunia engkau memperbanyak zikrullah, engkau memperbanyak zikir la ilaha illallah, gara-gara zikir engkau ucapkan, maka Allah akan memperberat amal timbanganmu. Maka bocoran kata Nabi, ada dua kalimat, barang siapa mengamalkan kalimat ini, dia baca 100 kali di waktu pagi hari dan 100 kali di waktu sore hari, maka insya Allah, Allah akan memperberat amal timbanganta dan insya Allah, Allah akan memudahkan segala urusannya. Maka baca kalimat dua ini. Dua kalimat itu bacanya adalah Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallahil azim. Ulangi, subhanallahi wa bihamdihi. Sekali lagi, subhanallahi wa bihamdihi. Jadi banyak-banyak zikir, engka to zikirnya Nabi Yunus. Aro, apabila ada hendak ingin melahirkan, meloi makkiana, supaya dimudahkan anaknya, ambilkan air gelas, tambahkan garam tiga titik, kemudian kau bacakan zikirnya Nabi Yunus, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin." Insya Allah, mudah-mudahan keluar anaknya tanpa operasi sesar. Gangguan rumahnya, mancaji patola bala, ambil ko garam satu genggam, kau bacakan zikirnya Nabi Yunus 41 kali berulang, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin." Maka insya Allah, Allah akan jauhkan dari segala bala dan musibah. Engka to tanaika bilang, "Ustaz, narekko maggalukki supaya de natama bale sumokkoe, balao, atau mattanekki warelle supaya tidak masuk bawie ko barelleta, ko galutta." Bacakan itu zikirnya Nabi Yunus wekka tellu makkuling narekko wenninna makko mangaribi. Ko pura mangaribi, bacangi zikirnya Nabi Yunus, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin." Kemudian allibuki ro galutta lettu ele. Insya Allah. De natama balao. Cocok. Cocok tu. Ih, kalau tama na ko dijagai. Ah, itu anekdot. Tidak mungkin rezeki hanya zikir saja. Cocok. Tidak mungkin langsung turun ulaweng. Tidak. Perlu makkareso pa tauwe. De makkeda anu mani bawang, anu mani na langsung datang. Tidak. Harus juga usaha. Karena usaha itu bagian daripada ikhtiar kita bermunajat kepada Allah. Tapi zikir adalah membantu supaya mabbarakkai mappeneddingnge, pappeneddingnge, makessi pappeneddingnge, na makessi atongengnge, na mabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Hadirin sidang jamaah yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Maka diperjalankanlah Rasul, dipanggil, datanglah malaikat Jibril dan Mikail. Kemudian ketemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkata malaikat Jibril, "Ya Muhammad, engkau mendapatkan panggilan dari Allah. Kemudian engkau diutus, diperjalankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silakan kau langsung ketemu dengan Allah." Maka dipalaleng Nabitta dari Masjidil Haram Mekah ke Masjidil Aqsa Palestina. Dari Palestina naik langit pertama. Langit pertama ketemu dengan Nabi Adam alaihi salam. Naik langit pertama sampai langit kedua, ketemu dengan Isa dan Yahya alaihi salam. Langit kedua, naik langit ketiga, ketemu dengan Nabi Yusuf alaihi alaihi salam. Langit ketiga naik langit keempat, ketemu dengan Nabi Idris alaihi salam. Langit keempat naik langit kelima, ketemu dengan Nabi Harun alaihi salam. Langit kelima naik langit keenam, ketemu dengan Nabi Musa alaihi salam. Langit keenam, langit ketujuh, ketemu dengan Ibrahim alaihi salam. Langit ketujuh menuju ke Sidratil Muntaha. Di Sidratil Muntaha engka nita Nabitta. Disambungi di dalam ayat, "Linuriyahu min ayatina." Nasaba meloi napitang sebagian tanda-tanda kuasangenna Puang Allah Ta'ala. Ternyata engka naita Nabitta, ada pucuk, pucuk itu dipetik, buah itu dipetik, muncul menjadi 700. Dari 700 itu muncul lagi menjadi 7.000. Kemudian Rasul berkata, "Man huwa ilayya ya Jibril?" Agaro gambaranna, wahai malaikat Jibril? Kemudian malaikat Jibril berkata kepada Muhammad, "Muhammad, itulah gambaran umatmu Muhammad, orang yang pernah sedekah, murah, yang pernah keluarkan zakatnya, pura massedekah, kelihatan kasat mata 1.000 rupiah napessu, kelihatan kasat mata 100.000 napessu, tapi justru Allah gantikan menjadi cabang 700.000." Itulah cabangnya orang-orang yang sedekah. Itulah kelebihannya orang-orang massedekkae. Bantu agamana Puang Allah Ta'ala, bantu masijie, bantu TK TPA, bantu imam supaya digajikan ero imangnge, supaya makessingi bacana na lancar ero pappedalle'na Puang Allah Ta'ala. Amin. Jadi assedekkaki. Sekke. Iyaro. Kata Nabi, harta itu tiga ji haknya ku idi. Iyaro waramparangnge naseng Nabitta tellu, tiga ji haknya kepada kita. Yang pertama, kata Rasulullah, hanya untuk dipakai makan. Yang kedua, kata Rasulullah, hanya untuk menutup aurat. Yang ketiga, ingin disedekahkan. Tapi hancur dua, tinggal satu. Apa yang hancur? Yang sudah kita makan keluar, tidak ada gunanya. Yang kedua, robek pakaian, robek tidak ada gunanya. Jadi tu pakeatta, namo maga solina, pasti matu cau. Betul, Bu? Jadi de mettona marigaga di makkunrai melle memenni pakeang makessi-kessingi ellini. Narekko masuli ellini. De nagenna duiku cicili. Mentanja cicilang. Aro? Jadi harta tiga, pertama mau dimakan, yang kedua hanya untuk menutup aurat, yang ketiga ingin disedekahkan. Melomi riassedekkang, dan inilah mangonroang-roakki matu di esso ri munrina Puang Allah Ta'ala. Bahkan kata Nabi, bennengnge orang yang mati, dia ingin kembali ke bumi, seddimi ella doanganna, meloi lisu massedekka, meloi lisu mabbereang maneng waramparanna, nasaba narasakangngi nikmatnya pammasena Puang Allah Ta'ala lelleng kuburu. Na iyaro kuburu tempat yang sangat gelap, kuburu tempat yang sangat panas, kuburu tempat yang sangat sempit. Bagi orang yang banyak sedekahnya, justru mendapatkan nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, barakka'na passedekkae. Bu, ya, iyatu narekko engka dibantu, narekko engka pale masiji ribangung, engka pale pondok pesantren melo dibangung, makkeda ulamae, bagi ada masjid yang dibangun kemudian dia tidak ada sumbangannya masuk di situ, maka kecelakaan baginya. Nakko dissemmui, iya mekko de dissengngi, aga lo riagai. Aro? Subhanallah. Karena salah satu untuk membangun sekarang umat melalui dengan masjid. Makanya rata-rata itu masjid harus ada TK TPA-nya, karena di situ benteng awal kita untuk membangun umat. Ustadz Andra ada ji TK TPA-nya di sini nih. Wah, subhan, itu mi tadi yang tampil toh? Yang tampil. Hebat panata dita tampil. Maccani massalawa, maccani makkelong, macca toni majjoge-joge. Dena marigaga, yang penting massalawa i riolo. Dena marigaga. Jadi narekko engka anatta macca mangaji, modala. Narekko engka anatta macca massempajang, modala. Magai, modala. Na iyaro narekko engka anatta macca mangaji, nanti di akhirat kemudian namateki kurang persiapan. Na natanyaki malaikat Mungkar Nakir, "Man rabbuka?" Tidak bisa najawab. "Man nabiyuka?" Tidak bisa najawab. Pada saat itu engka anana bacangi surah Al-Fatihah, makkutani malaikat Mungkar Nakir, "Siapa tu mengaji di dunia?" Nabilangi Nakir, "Anaknya yang kusiksa orang tuanya sekarang." Nabilang Mungkar, "Kalau begitu, hentikan penyiksaan. Barakka na pintar baca surah Al-Fatihah." Nappi Al-Fatihah berhenti penyiksaan. Bagaimana dia hafal Al-Quran 30 juz? Oh, karaeng. Hebatna ro. Oh, Bu. Kalau tidak mau ki pusing, masuk saja, kasih masuk di TK TPA. Yang penting ibu mengerti. Akkamajako. Engka to ibu-ibu, awe. Narekko untuk yang lain, bahasa Inggris, matematika, nawaja ta 300 sebbu, 500 sebbu siuleng, degaga menungga. Sekalina TK TPA 20 sebbu, bu, menungga 3 taung. Aga tu? Nalinoi ahera ye. Ahera. Nakko maccarita tentang ahera, de metto rita, tapi barakkana pasti kita rasakan. Makanya saya sampaikan itu, baik lurah maupun desa atau anggota DPR, kalau ada guru TK TPA, kasihan, kasih naik gajinya itu, gaji per bulan. Apa biasa tongka guru TK TPA kasi degaga gajinna, makanya rata-rata guru TK TPA makojo. Pa degaga gajinna. Mana guru TK TPA di sini, Ustaz Andra? Ada ji. Ada guru TK TPA di sini, guru TK TPA-nya di sini ada. Oh, Ustaz Andra na kapang? Hah, alena na beliau. Oh, de' to pa macommo mu ita. Nanti makessing mo gajinna ro. Alhamdulillah. Iya ro, na iyana ro matu pa mancaji imam. Tukang azan. Nanti ketika datang bulan Ramadan, dialah yang jadi imam. Ketika datang bulan Ramadan, dialah yang ceramah. Bangga neneknya. Uh, kasi menre ni eppoku. Wih, kasi mancaji imam ni eppoku. Seakan-akan gembira perasaan karena melihat anaknya bermanfaat untuk bangsa dan negara. Nasaba makkokkoe, Pak, tenritani, kejadianni, ada orang tua pejabat, tapi terhina karena perlakuan anaknya. Ada begitu? Ada. Ada mungkin pejabat dihargai, dicium tangannya, tapi narkoba anakna. Ada begitu? Ada. Tapi ada orang tua sederhana kehidupanna. Tania to pejabat, petani ji, tapi terangkat derajatnya karena perlakuan anaknya. Magai maccai mangaji. Jadi itulah bagusnya narekko engka anatta macca mangaji, dena marigaga dipakessingi, dipakanjaki ro dui'na, nasaba supaya mabbarakkai jama-jamangnge. Betul? Apalagi narekko guru TK TPA, apalagi narekko mancajini imang, paenre gajinna ero imangnge kasi, supaya makessingi bacana, nalancar bacae. Aja na mukurangi si. Betul? Asseddiki, asseddiki, na dena genna ta 50 sebbu tu. Berapa warga di sini di masyarakat Allimbangeng? Hah? Kira-kira mapeddiki ga nakko 50 sebbu duita siulengnge messu? Tidak, justru bertambah. Saya untuk imam 50 ribu, saya untuk imam 100 ribu, saya untuk imam, weh, subhanallah, maloppo lo saddanna imangnge, apa maloppo to gajinna? Betulkah? Iya, karena persoalan akhirat ini tidak boleh dinilai apapun. Apa ini narekko lino, seakan-akan mau dibiayai sepenuhnya. Na lino ye sementara. Tapi akhirat tujuan kita. Dan insya Allah pasti dekkata, tidak ada yang sia-sia nanti di akhirat kemudian. Ah, ututui. Ada kisah. Nabi Ibrahim alaihissalam didatangi seorang anak muda terkait dengan sedekah. Lettu tette siaga ye? Palo kali subuh dulu, Kumba. Saya agak capek, ini sudah keliling dari kemarin ini. Saya dari Makassar, Pinrang, Sidrap, langsung ya ke sini. Ini besok tiga lagi acara ini, mappamula ele tangasso lettu wenni. Lusa juga begitu, ke Jeneponto, ke Takalar, ke Makassar. Insya Allah. Ini sampai agenda bulan Ramadan. Mungkin insya Allah saya lebaran nanti di Papua Selatan, di kota Merauke. Ya, doakan mudah-mudahan sehat panjang umur. Ada yang kutanya, kenapa Ustaz Andi Armaidi dipanggil ceramah? Dua alasannya, bede. Pertama, bede makanja ceramahna. Yang kedua, gare magaretta taunna. Aga, lomopo. Umpama, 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 umpama. Ah, terkait sedekah, Ibrahim didatangi seorang anak muda. "Assalamualaikum Ibrahim." "Waalaikumsalam. Magaki tu, Nak?" "Tabe Ibrahim, saya datang di rumahta ye." "Magaki?" "Insya Allah, ko de gaga halangan, minggu depan saya mau menikah. Terus, udupaiki Ibrahim, datangki di rumahku, di pestaku, doakan saya." Ini adab. Ya, pappaseng toriolo, pappaseng nabitta. Iyaro mustinya narekko engka meloki jama, yang pertama kali didatangi adalah ulama, ustaz, pak imam. Tabe Puang, loki majjama-jama ye, essona ye, makanja ni garo essoe Puang? Narekko makkedani pak imam makanja, insya Allah jajini tu. Artinya yang perlu kita datangi dulu pertama adalah ulama, kiai. Kalau kia pabotting ulama, kiai, idi, iga datangi? Elettong. Umpama, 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 umpama. Cocok ga? Indo botting. Pasti. Berkatalah anak, ini anak muda, "Kapan acaranya, Nak?" Bilang, "Minggu depan." Berkata, "Kalau begitu saya datang di pestamu minggu depan kalau tidak ada halangan." "Iya Puang." Makkedani ro ade'ta ro, anu ta ro, bahasata ro. Pergi tu anak muda. Dena metta jokkana ro anak muda, datanglah seorang tamu tak diundang memberikan salam kepada Ibrahim. "Assalamualaikum Ibrahim." "Waalaikumsalam." "Ye, iga tu?" Bilang, "Saya tamuta." Makkeda Ibrahim, "Tidak pernah ki baku janji." Bilang, "Cocokmi saya tamu tak diundang." "Iga memang kutuae do?" Makkedani ro, "Saya ini malaikat menyamar sebagai manusia." Bilang, "Malaikat siapa?" Bilang, "Sayalah malaikat bertugas untuk mencabut nyawa. Nama lainnya malaikat Izrail." Boy, langsung maselengi Nabi Ibrahim. "Magi mungka bara lona mate?" "Tidak, hanya ingin menyampaikan kabar kepadamu." "Apa kabarnya Izrail?" Berkatalah Izrail, "Ibrahim, muisseng moga denre yang datangiko? Engka denre anak muda datangiko to?" "Iya." "Magai?" "Menurut informasi Ibrahim, insya Allah minggu depan loi botting. Na naobbika kasi mella doangengngi. Nako degaga halangan Izrail, saya datang di pestanya." Berkata Izrail, "Cocokmi, menurut catatan manusia minggu depan loi botting, tapi ternyata catatan Allah besok tiba masa ajalnya." Makkedani Ibrahim kasi, "Na depa napura botting, tundani yolo." Makkeda Izrail, "Iga suro terlambat botting?" Ah, bahaya toi ye. Umpama, umpama. Aro, berkatalah Ibrahim, "Tundalah Izrail, padena metta tu kasi e, simingguni." Makkedani Izrail, "Yakko elo'na rupa tauwe bisa saja ditunda, tapi parenta pole ri Puang Allah Ta'ala. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Jikalau ajal tiba seseorang, maka tidak bisa diundur dan tidak bisa dimajukan. Makkedani Ibrahim, "Yakko parenta pole ri Puang Allah Ta'ala, sami'na wa ata'na, saya laksanakan dan menaati. Silakan laksanakan Izrail." Boh, ditunggu sampai besok. Degaga pengumuman. Ditunggu sampai lusa, degaga ambulans lewat. Artinya degaga tanda-tanda mate ro. Na makkeda Izrail, "Sunni sessomi." Satu minggu, jadi ini anak muda botting. Datang Ibrahim memberikan doa dan selamat sambil berkata, "Selamat, selamat, barakallah, barakallah, barakallah." Sambil berkata dalam hatinya, "Magi na de namate iye? Na menurut informasi mate no." De najaji mate. 1 tahun de namate-mate. 2 tahun punnai anak. Sampai puluhan tahun, bahkan ada mengatakan sampai 50 tahun baru mengembuskan nafas terakhir. Setelah mengembuskan nafas terakhir, Ibrahim ketemu kembali dengan malaikat Izrail. Berkata kepada malaikat Izrail, "Izrail, pabbelleangko. Balle-balle ku iko." Manengka? Silalo ko engka nappa suku tudu-tudu saya. Berkata Ibrahim, "Kamu tahu tidak yang baru-baru meninggal tadi?" "Ya." "Kenapa?" "Na dia mendatangi ka 60 tahun yang lalu, yang kau katakan katanya besok mani namate. Nah, ternyata sampai 60 tahun baru mengembuskan nafas terakhir." Berkata Izrail, "Tunggu Ibrahim, kujelaskan ko. Ada kronologi kejadian sehingga terjadi seperti itu. Nama bahasa agamanya namanya tabayyun, bahasa gaulnya cek and recheck." Jadi, Bu, oh, Bu, iyatu lasana idi rupa tauwe terlalu tinggi curigata na makurang pahang. Betul? Makanya agama mengajarkan tabayyun dulu, cek dulu, jangko langsung tuduh orang sotta. Kan ada tu orang sotta. Nyenyenye, kena nyenyenye, aga tu. Narusu maneng, nyenyenye, pintar sekali menilai orang, baru tidak tahu dirina. Tidak ada ji di sini begitu. Deto aku sabang paru apa koro? Manengka degaga. Di Bulukumba lagi namaega. Oh, dijelaskan. Dia minta, dia minta. Berkatalah Ibrahim, Israel. Ibrahim, ketika pada hari itu anak muda dia pulang dari rumahnya, iya, dari rumahmu, terus di pertengahan dia mendapatkan seorang kakek-kakek dalam keadaan kelaparan, terus masse babuana Ibrahim, terus melli roti anak mudae, terus nalangi ro nene-nene sambil berkata, "Nek, makan ini roti supaya bisa kau sehat." Tapi apa yang terjadi, Ibrahim? Sebelum diterima itu roti, sang nenek bermunajat kepada Allah sambil berkata, "Ya Rabb, pabarakkanya passedekahna roti anak mudae. Mudah-mudahan Engkau mudahkan segala urusannya dan Engkau panjangkan umurnya." Arasy-Nya Allah terbuka, doanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala gara-gara sepotong roti. Baru sepotong roti, tertunda ajal sampai 50 tahun. Bagaimana kalau sumbang ko semeng 50 sa? Oh, karaeng, assidekka laloki. De'pa gaga tau sugi na malabo giling mancaji kasi-asi. Tapi egana tau sugi na masekke giling mancaji kasi-asi. Aja mutajeng lemo sogi napako massidekka, tapi assidekkaku supaya sogiko. Ush. Betul? Makanya sedekah saja. Datang bulan Rajab, sedekah. De'na metta Ramala kasi. Assidekkangngi atas nama orang tuata. Aro, tiwiki pappebuka, kirimkan atas nama mama. Tiwiki cendolo, tape, sedekahkan atas nama bapak. Pak Imam, pabarakkana cendoloku, kirimkan orang tuaku di alam kubur. Pamateni makkokkoe. Aro, nappani tu disessala narekko mateni indo. Nappani disessala narekko mateni bapa, pada salaini lapong indo na bapa. Baru menangis air mata, "Ya Rabb, Allahumma ghafirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Maka doa yang terbaik, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab, wa Sya'ban, bulan Sya'ban, wa ballighna Ramadan, sampaikan kami pada bulan Ramadan. Labbaik, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Teringat air mata, teringat nenek, teringat bunda, teringat bapak yang telah meninggalkan kita mungkin selama-lamanya. Sukkuruki makkokkoe, engka mopa tomatoa. Sukkuruki makkokkoe, engka mopa nene. Sukkuruki makkokkoe, engka mopa indo. Egana anak melo mita indona, tapi tennelorengngi Puang Allah Ta'ala, magai leleni ri pammasena. Kesimpulan, mudah-mudahan engka barakka'na, naweddingngi riola ye wanua lino nennia wanua ahera, napassalamaki lino lettu ahera, insya Allah. Mudah-mudahan sininna gau-gautta yonnie nawalei Puang Allah Ta'ala nasaba appalang maraja. Amin ya rabbal alamin. Saya kira itu yang saya sampaikan. Terima kasih kepada ketua panitia, terima kasih kepada seluruh pihak penyelenggara, wabil khusus adinda saya Kiai Muda Andra yang telah menghubungi saya 1 bulan yang lalu kalau tidak salah. Hanya satu jawaban saya, yang penting bisa mengikuti agenda saya. Karena kalau kita yang mau mengatur agak susah karena biasa kadang bertepatan. Alhamdulillah, petunjuk Allah, saya hadir di tempat ini, di alamat ini, di masjid ini. Mudah-mudahan, insya Allah, doakan juga saya, Bu, mudah-mudahan istiqomah, mudah-mudahan sehat, mengembangkan dakwah Islam rahmatan lil alamin di bumi persada Indonesia ini. Amin. Ya, banyak video saya. Kalau mau buka-buka saja di YouTube, cari Andi Armayadi Official. Kemana ni ceramah-ceramahku kuro? Di TikTok juga ada, di Facebook juga ada, di Instagram juga ada. Jangan lupa di-follow, saya akan follow back balik. Jangan lupa di-like, comment, and share. Mudah-mudahan, insya Allah, apa yang diberikan petunjuk, insya Allah mendapatkan hidayah dan panggil. Kenapa Ustadz ceramah di TikTok? Iya, supaya di TikTok bukan hanya mempertontonkan aurat, bukan hanya mempertontonkan dosa, tapi juga mempertontonkan dakwah. Kenapa di Facebook? Supaya di Facebook juga dapat pahala. Kenapa di Instagram? Supaya juga Instagram dapat pahala. Semua Facebooknya dapat pahala, TikToknya dapat pahala. Insya Allah itulah akan menjadi amal jariah, keselamatan dunia dan akhirat. makkeda, "Bu, kipakalebbi lakkaitta, kipakalebbi iya baineta, insya Allah salamakki tu lino lettu ahera, mudah-mudahan nabukkakengngi pammasena, insya Allah tamaki di suruga pammasena Puang Allah Ta'ala." Sekian dan terima kasih, lebih kurangnya mohon dimaafkan. Saya pribadi, Andi Armayadi Al-Ghifari, memohon maaf kalau ada salah, dan pasti ada salah, dan kalau ada benar, itu semua dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Didoakan supaya saya tiba dengan selamat di Kabupaten Bulukumba. Habis ini kami akan melanjutkan kembali. Sekian dan terima kasih. Biarlah Pak Imam yang baca doa. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.